Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ҳтәылаҟны аенергетика аҭагылазаашьа акырӡа иуадаҩын. Ҷуаратәи аӡеизакырҭаҿы аӡаҩаӡара иахьагхоз иахҟьаны Аԥсны зегьы аамҭа-аамҭала акәын алашара шроуаз. Аӡеизакырҭаҟны афымцамч ахархәара ахьеиҳахоз иахҟьаны аӡаҩаӡара иагхон. Убасала аӡеизакырҭа акритикатә рбагақәа рышҟа иласкьахьан. Сынтәа афымца аҭагылазаашьа аиӷьтәра иазырхоу аусурақәа хацыркын аԥхын. Аспециалистцәа ражәақәа рыла, сынтәатәи аӡын азыҳәан дефицит ӷәӷәак ҟалаӡом. Иахьатәи аамҭазы Џьуаратәи аӡеизакырҭаҿы аӡаҩаӡара 60 метра рыла еиҳауп ҵыԥх аасҭа. Уи иабзоурахеит заа инагӡаз аусқәа. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба идҵала ҳареспублика Урыстәылатәи афымца лашара аанахәеит уахынлеи аԥсшьарамшқәеи рзы еиҳа хәмарианы. Ари аҩыза аӡбамҭа Џьуаратәи аӡеизакырҭаҿы аӡы азымхара апроблема аҟамлара иазырхоуп. Урыстәылатәи афымца лашара ҳауеит Амшын Еиқәа афымцамч ахарџьала. Аҳәынҭқарра Ахада идҵа инақәыршәаны, нанҳәамза инаркны, ҳарҭ ҳаҿуп Урыстәылантәи акоммерциатә афымцамч апериток ҳәа изыхьӡу аахәара. Уи ҵакыс иаман Егрытәи аӡы иҳамоу аиқәырхара иҳазҭалаз аҭагалантәи аӡынтәи аамҭазы ҳәа. Уи иахьа иҳалнаршеит, ҳазҭалаз амза аԥҵара 1 азы. 36 метра инреиҳаны, уи Егрытәи аӡҭарҭаҿы иҳамоу аӡы ауровень аиқәырхара ҵыԥхтәи ашықәс аҵкьыс. Убри зегьы ҳара иаҳнаҭоит иахьа алшара, аамҭалатәи алашаратә арцәарақәа иҳамаз сынтәа рыҟамҵара. Насгьы иара убас иазгәасҭар сҭахын, ҵыԥхтәи амза аԥҵара инаркны, 4 сааҭк инҭагӡаны аамҭалатәи афымцамч арцәарақәа ҳаман. Сынтәа урҭ, ишыжәбо еиԥш, ҳрылымгаӡац, ҳрылагап ҳәа ҳгәы иҭаӡам, уи азы алшара ҳаур. В прошлом году в это время водохранилище было пустое. То есть КЭС работала только на притоке, и никакого резерва водохранилища не было. А в этом году уровень, сегодня уровень 472,5, то есть на 60 метров больше, чем в прошлом году. И у нас запас водохранилища на сегодняшний день составляет около 400 миллионов киловатт-часов. Исходя из очень тяжелой ситуации в прошлом году, мы разработали план и доложили президенту. И по его распоряжению Черноморэнерго начала закупать электроэнергию уже с августа месяца, в выходные дни, когда электроэнергия значительно дешевле в России. И, естественно, уменьшилась доля Абхазии в выработке Ингури-ГЭС, и, соответственно, грузинская сторона, Министерство экономики, государственная электросистема, принял очень действующие меры, чтобы соблюдать 60 на 40, и уже в августе месяце были запущены и включены в сеть тепловые блоки, работающие на газе. И вот все эти совместные действия, совместные усилия дали возможность сохранить тот высокий уровень, который сегодня у нас есть. Абасала, ҳазҭоу ашықәс нҵәаанӡа афымца лашаразы адефицит ҟалаӡом. Уи иаанаго аамҭа-аамҭалатәи аграфик аларгалаӡом. Џьара машәырк, мамзаргьы ремонттә усурақәак мҩаԥырымгозар, еиԥҟьарада алашара ыҟазаауеит. Иҳаҩсыз ашықәсқәа ирҿырԥшны уахәаԥшуазар, уажәааны афымца лашара апроблема шьақәгылахьан ареспубликаҿы. До конца декабря, по сегодняшним данным, не намечается введение таких существенных ограничений. Совсем точно рассчитать и потребление, и приток, и это приблизительно, так как мы не знаем, какая будет зима. Холодная зима, потребление, естественно, больше и меньше воды. Чуть потеплее, больше воды и меньше потребления. Но в целом этот год мы пройдём нормально. Иара убас иазгәаҭатәуп ҳтәылаҟны активла ишцо аԥхьаӡага ҿыцқәа рықәыргылара апроцесс. Уи инаҷыданы Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа иааиԥмырҟьаӡакәа ҳтәыла ахы-аҵыхәа имҩаԥыргоит аремонттә усурақәа. Абарҭ зегьы ирылҵшәоуп иахьатәи аамҭазы афымца лашаразы акризис аҟамзаара. Сравнительно с 22-м годом на сегодняшний день потребление Абхазии снизилось на 500 миллионов киловатт-часов. Но в то же время эта цифра в любом случае не покрывает весь дефицит. На сегодняшний день сложившийся дефицит погоды является 700 миллионов киловатт-часов. Это та электроэнергия, та генерация, которой нам не хватает для обеспечения республики по году. Вот. Значит, все прекрасно помнят, с какими трудностями и проблемами мы столкнулись в прошлом году, какие глубокие были отключения, насколько это было сильно и больно ударило как по экономике нашей республики, так и по населению. Вот. Значит, в связи с этим по поручению Бадра Зурабовича Гунба с августа месяца Черноморэнерго, заключив договор с Интер РАО, начал осуществлять поставки электроэнергии, то есть перетока со стороны Российской Федерации, для того, чтобы поддержать уровень воды в водохранилище. В этом месяце дополнительно 30 миллионов киловатт-часов, в декабре месяце 70 миллионов киловатт-часов. Чтобы было понимание, в среднем это Черноморэнерго обходится, ну, порядка 550-600 миллионов рублей обходится организация и оплата этого перетока. Все средства, исключительно средства наши, Черноморэнерго, которые были саккумулированы за оплату за электроэнергию, от оплаты за электроэнергию. Конечно, для нас это очень серьезная и большая нагрузка финансовая, но, тем не менее, взятые на нас обязательства, мы их должны как бы, ну, завершить. Раион цыԥхьаӡа имҩаԥысуеит еиуеиԥшым арҽеиратә усурақәа, ихдыркәшахьоугьы маҷым. Аремонт-профилактикатә усурақәа мҩаԥгоуп афымцеихшарҭала Ҳаӡы, Бзыԥ, 220 уҳәа рҟны. Иара убас Ԥсҳәы афымцеихшарҭа еиҭашьақәыргылоуп, афымца цәаҳәақәа рҿыцуп, ашьаҟа ҿыцқәа шьақәыргылоуп Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Гәынба идҵала. Уажәазы Очамчыра араион аҟны Мықә 35 аҟны афымца цәаҳәақәа еиҳа зымчхара ҳараку, иҿыцу ацәаҳәақәа рыла аԥсахра иаҿуп. Аусурақәа хацыркын жьҭаара амза 15 рзы, рхыркәшара азгәаҭоуп ҳазҭоу амза нҵәаанӡа. Иазгәаҭатәуп арҭ аусурақәа ирыбзоураны Мықәтәи Кәачаратәи афымцеихшарҭақәа русура шеиӷьхаз. Аҩ-фымцеихшарҭак лашарала еиқәнаршәоит Очамчыра араион анхацәа. Для проведения этих работ нам иной раз приходится отключать эту линию и обесточивать часть населения для проведения этих работ. Многие воспринимают это как ограничение. Это не ограничение. Эти все отключения связаны с ремонтом на этой линии. Абҵарамза 5, 48 шықәса раԥхьа Егрытәи афымцеихшарҭатә станциа аҟны атесттә режим ала аус аруан раԥхьатәи агрегат. Уи қәҿиарала имҩаԥысит. Через два дня уже на Ингуригес приехали делегации из всего Советского Союза, и был уже произведён официальный пуск первого генератора. После этого уже прошло 48 лет, и, слава богу, станция работает нормально, и выработали мы более 140 миллиардов киловатт-часов за этот период. Егрытәи афымцеихшарҭатә станциа аҟны зынӡа иҟоуп афымца лашара аузыжьуа хә-агрегатк. Урҭ зегьы рымчхара 1300 мегаватт рҟынӡа инаӡоит. Аԥхынтәи аамҭазы агрегатқәа зегьы аус дыруеит. Аӡын акәзар, хԥа мап шьба, ақәыӷәӷәара зеиԥшроу еиԥш. Лаура Қаԥшьԥҳа, Адица Саӷариаԥҳа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра.